kata Nabi Yusuf itu contoh terbaik untuk jadi manusia yang paling mudah memaafkan. Ya Allah, kalau ikut dosa kamu ni, aku tak boleh ampun. Jangan. Wahai ibu-ibu, semak balik. Pernah tak cakap kat anak, aku takkan ampun dosa kamu? Jangan. Suami, pernah tak kamu semayang tonggeng-tonggeng, aku takkan ampun kamu? Jangan. Jangan. Kita tak tahu siapa mati dulu. Walaupun anda ini sepasang kekasih, ya Allah, macam belangkas. Loving couple ke apa ke benda, ada juga yang tersinggung, ada juga yang terpijak, ada juga yang tergigit. Oleh itu sekali lagi, tergigit macam mana pun, terhentak macam mana pun, terjatuh macam mana pun, terhina macam mana pun, angkat diri balik, minta balik dengan Allah, tadah tangan. Ya Allah, ya Tuhanku, aku nak ampunkan dosanya, ya Allah. Aku nak ampun dosa, sama ada dia di depan mata kita ataupun dia belakang kita. Sebab itu Allah kata doa paling mahal, doa sahabat paling mahal. Ini kalau kita mengambil membaca kisah tentang sahabat yang baik, Nabi pesan apa? Tanda seorang sahabat yang baik itu ialah dia mendoakan sahabatnya ketika sahabatnya tak ada dengan dia. Mendoakan banyak-banyak kebaikan sahabatnya, atau mendoakan memberi doa kepada sahabatnya ketika di belakang sahabatnya. Sebab itu kita kata orang bijak pandai pesan ataupun ulama pesan, kalau kamu cinta seseorang, kamu sayang seseorang, jangan letak dia di hati kamu. Jangan simpan di hati kamu. Walaupun orang Melayu kata jatuh cinta pandang pertama dari mata turun ke hati. Jangan simpan di hati. Kerana hati boleh berbolak balik. Hari ni sayang, besok belum tahu. Hari ni rindu, besok belum tahu. Hati kita berbolak-balik, sebab itu ada perceraian, ada perpisahan, ada putus cinta, ada kecewa. Boleh nampak? Tapi simpanlah orang yang kamu sayang itu dalam doa kamu. Simpanlah orang yang kamu sayang itu dalam doa kamu. Sebab itu bila WhatsApp dengan sahabat, tolong doakan saya ya. Tolong doakan saya ya. Kalau balas WhatsApp, saya doakan supaya anda panjang umur. Saya doakan anda supaya hidupnya berkah. Saya doakan anda berjaya dan supaya dapat dekat dengan Allah. Saya doakan anda dapat anak kalau yang belum ada anak. Yang belum kahwin, saya doakan awak dapat jodoh. Jangan jawab WhatsApp saja tanpa doa. Sebab tanda seorang sahabat yang baik sentiasa mendoakan sahabat-sahabatnya. Boleh nampak? Simpan sahabat baik anda itu di doa kita. Kerana setiap doa naik ke langit. Setiap doa, walaupun kita lama tak jumpa sahabat kita. Okay? Sebab itu kita kata bukan kerana jumpanya. Okay? Bukan kerana tatapan matanya. Kerana ikatan hatinya. Wah. Okay, jauh di mata, dekat di hati. Tapi sekarang ini ada yang dekat di mata, jauh di hati pun ada. Betul? Maka kekuatan kita memaafkan tadi, kita akan lebih mudah mendoakan orang itu. Kita akan mudah dapat doa dari orang itu. Maka tidak ada lagi yang paling mahal ketika seseorang itu berangkat berjumpa Allah selain dapat doa dari sahabat, selain dapat Fatihah dari sahabat, selain dapat hadiah-hadiah bacaan Quran dari sahabat, anak-anak, keluarga, kerabat dan sahabat kita, jemaah-jemaah kita. Kepada yang menonton, kita sudah dirakam Allah jadi sahabat. Maka teruslah doakan Umi Sikit, doakan semua jemaah juga dalam keadaan diberkati Allah, mudah menjalankan ibadah yang baik-baik, dijauhkan daripada buat tak cantik, betul? Yang boleh menjejas ibadah. Maka kita kata jadilah seperti Nabi Yusuf. Jadilah seperti Nabi Muhammad ketika diusir, ya Allah. Dihalau dari tempat tanah lahirnya. Dihalau, dikejar macam binatang buruan, ya Allah. Betul atau tidak oleh kafir Quraisy? Okey. Tapi dengan izin Allah, Nabi maafkan semua. Senang ke tidak agaknya Nabi nak memaafkan Abu Sufyan, ketua kepada pasukan perang-perang orang-orang Quraisy. Okey. 8 tahun kemudian. Sebab itu kita kata
Jangan sulit memaafkan, kerana maaf itu akan mendatangkan rahmat, nikmat terbesar. Nabi maafkan semua. Dia datang balik ke Mekah, bawa berapa puluh ribu? Ada yang kata 100,000 atau yang tentera untuk masuk ke Mekah. Fatul Mekah, buka balik Mekah 8 tahun setelah pindah ke Madinah. Apa Nabi buat? Ada usik tak cari Abu Sufyan mana? Mana segala orang yang bunuh, mana orang Hendon dan sebagainya. Semua tu takut setengah mati bila Nabi datang. Semua lari-lari kat rumah Abu Sufyan. Macam mana dah dapat pelindung ini? Nabi datang dengan 10,000, 100,000 tentera ni. Pasti dicarinya kita dulu ni. Mesti kita dulu yang dapat hukuman. Sebab kita yang berdosa dengan dia. Perang Uhud, perang Badar, perang segala perang. Bayangkan. Lari semua orang-orang yang pernah berdosa dengan Rasulullah. Okey, tapi bila Rasulullah masuk ke Kaabah, terus buat pengumuman, wahai orang-orang Mekah, wahai orang-orang Abu Sufyan, wahai orang sedang bersembunyi di rumah Abu Sufyan, keluarlah kamu kerana aku sudah ampunkan semua kesalahan kamu. Sebab itu iza ja'a nasrullahi wal fath, bila sampai pertolongan Allah, maka orang masuk Islam berduyun-duyun. Sebab orang Mekah yang sudah dapat ampunan berduyun-duyun. Apa kekuatan ampunan? Ampunan daripada Rasulullah tidak membalas balik kekejaman kafir Quraisy, memudahkan semua penduduk Mekah untuk masuk Islam. Maknanya kita katakan siapa yang memaafkan, siapa yang mengampunkan, maka dia mudah dibantu Allah. Dia dekat dengan Allah. Oleh itu sekali lagi, belajarlah untuk memaafkan berpandukan kepada dua peristiwa yang kita katakan yang dilakukan oleh Nabi Yusuf dan yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ini tidak jadi contoh, kita rugi. Sebab kisah ini dilukis dalam Al-Quran. Kalau tolak Al-Quran, tolak satu ayat, tak percaya satu ayat je. Tak percaya satu ayat je. Tak pakai satu ayat je. Hancur. Ibadahnya tertolak. Nak minta maaf banyak-banyak. Sebab itu apa yang Al-Quran ceritakan tentang kisah Nabi-Nabi ini, angkat dia sebagai satu kekuatan. Alah, itu Nabi. Itu Nabi Yusuf. Kita tak tahulah. Jangan. Kalau orang Quraisy yang banyak dosa itu pun Allah izinkan Nabi mengampunkan, apa lagi kita? Kita tak pernah bunuh orang pun. Maka jangan kata, tak tahulah Allah angkat ke tidak. Allah ataupun kita kata, aku nak minta ampun kat dia. Tak tahu dia terima ke tidak. Jangan cerita apa yang dia akan buat. Tapi buatlah apa yang kamu buat dengan pertolongan Allah. Okey, itu kita katakan satu daripada kebaikan satu ataupun beberapa kekuatan-kekuatan hasil daripada proses memberi ampunan. Ataupun kalau kita melihat, Nabi pernah berpesan pada sahabat, belajarlah memaafkan, kerana memaafkan itu meruntuh semua rasa dendam. Buang dendam. Hilang dendamnya, kerana kita katakan memaaf itu juga sama seperti doa. Dia jadi macam doa. Dia akan mudah mendapat doa. Dia akan didoakan. Senang atau tidak? Kalau sudah belajar memaafkan, maka kita senang doa untuk dia. Kalaupun kita mati dulu, dia senang mendoakan kita. Sama kita kata, kalau kita kata mengampunkan itu doa, bermakna sama ada kita mudah mendoakan dia kembali setelah dendamnya lama, dan dia juga mudah memberi kita doa. Tidak ada hadiah paling hebat setelah kita berangkat, walaupun duit juta-juta, harta bertimbun-timbun, tanpa doa kosong. Sebab itu doa itu senjata. Tak ada senjata habis. Nak jumpa Allah tak ada senjata, macam mana? Ni kekuatan. Maka kalau kita kata doa itu senjata, kita nak orang bagi kita senjata. Doakan, ya Allah mudahkan di alam barzahnya, ya Allah mudahkan lalu alam kuburnya, Allah mudahkan melalui masyarnya, Allah mudahkan lalu mizannya, Allah. Ini kekuatan-kekuatan doa yang kita nak angkat, yang kita nak pungut daripada orang-orang yang kita sayang. Nak yang orang-orang yang pernah berjumpa dengan kita. Okey. Maka kita kata, bila kita kata kita memaafkan, bermakna kita mudah mendoakan. InsyaAllah, Allah kata apa? Allah siapa bagi buat baik, dia dapat baik. Maka orang tu juga akan mudah mendoakan kita.
kita. Maka bulan Ramadan ini bulan doa. Minta banyak-banyak. Sebab itu kita kata kalau kita nak doa kita diterima. Nak ibadah kita diterima. Maka langkah setelah beribadah ialah berdoa banyak-banyak. Banyak-banyak maknanya hari-hari. Mungkin dalam sehari entah berapa kali. Kalau solat fardunya 5 kali, solat sunatnya lagi campur-campur. Semua dalam solat kita itu, angkat tangan, ya Allah terima ibadahku ini, ya Allah. Ampun dosaku ini, ya Allah. Terima doa, terima ibadah itu mahal, sangat mahal. Kalaulah Allah terima dia yang kita kata Ramadan kita hari ni. Pahalanya Tuhan yang tahu. Okay, sebab itu kita tak tahu dulu kita alumni Ramadan dulu macam mana. Tak ada rasa apa-apa pun. Serupa je. Jangan. Okay.